Faina antidroga, est de oi a mengianeddu chi prus de otanta militaris de su Cumandu Provintziali funt cumprendi cun trexi ordinàntzias de custòdia preventiva, unas cantu in presoni, àteras in su domitzìliu e finas mesuras de òbligu de demora A intru de su spriculu narau Camaleonti, inderetau a firmai su mercau de droga in su bixinau de sa Marina in Casteddu e in su Sulcis. Funt bintises in totu is spriculaus. Is militaris ant forrogau domus in Casteddu, in Santu Antiogu e in Santu Giuanni Suergiu e Assemini e Sinnia, finas e agiudaus de s'elicòteru de su Nùcleu Carabineris de Su Masu e de su Scuadroni de Carabineris de Sardìnnia. In particulari su bixinau de sa Marina parit chi siat stètiu su tzentru po s'arrefurnimentu de sa droga bèndia a pustis in Santu Antiogu ananti is iscolas mèdias e superioris. Interru de Pinuccio Sciola. Santu Sparau e sa Sardigna totu ariseru ant nau adiosu a su maistu Pinucciu Sciola. S'interru dd'ant fatu in pratza Santu Giuanni paris a millis de personis. Totu sa Santu Sparau sua, is amigus de sempri, is artistas sardus e de su continenti, chi paris a issu ant cumpartziu unu muntoni de batallas. Su baulu, acumpangiau de is fillus Crara, Tomasu e Maria, dd'at arriciu su sassòfonu de Gavinu Murgia, in primu filera su guvernadori de Sardìnnia Frantziscu Pigliaru, su sìndigu de Casteddu Màssimu Zedda, su de Santu Sparau Enricu Collu e medas atrus sìndigus de is biddas in gìriu. Su primu arregordu de s'artista in is fueddus de s'arciobispu de Casteddu Arrigo Miglio, pustis sa tzirimònia ghiada de su predi de sa bidda paris a atrus cincu. Perunu frori in pitzu de su baulu de Sciola, sceti s'architu incantadori cun su chi faiat sonai sa perda niedda e in is peis s'aràngiu, artivesa de sa prodùsida de Santu Sparau. In s'altari una de is perdas suas in piticheddu. Pinuccio est istètiu s'artista de sa sustàntzia, dònnia arrenconi de s'ìsula fueddat de issu, at arregordau su presidenti Pigliaru, però is obras suas bivint in partis meda de su mundu. Totu sa Sardigna ddi torrat gràtzias. E po acabari, s'adiosu a s'òmini chi at donau un'ànima a sa perda cun is fueddus de sa filla Maria. Su tempus tuu no tenit tempus. Adiosu babbu. Eletzionis amministrativas. In su Cuntzillu de is Ministrus de oi ant a presentai unu decretu lei po permiti de votai a is eletzionis comunalis finas a lunis ses de su mese làmpadas in prus de domìnigu cincu e po is ballotàgius lunis binti in prus de domìnigu dexannoi. Custu s'intentu de su Guvernu, a cantu si scit. A sa mesura funt traballendi is ufìtzius legislativus de su Viminali e de Palàtziu Chigi. In su decretu, perou, no ddu at peruna sanatòria de is listas scrocorigadas po càusas tènnicas. Est istau, is dis passaus, su ministru de s'Internu Angelino Alfano a si decrarai in favori de s'allonghiada a su lunis de sa torrada eletorali imbenienti. Su proponimentu anca at otentu agradèssida generali, su chi serbit po chi su decretu si furrit a lestru in lei in Parlamentu. Partidu Democràticu. Su postu insoru in su Partidu Democràticu parit ananti una smasciada, mancai chi po immoi no ddu apat perunu acòrdiu firmau intre is alas meda de su partidu. Cenàbura chi lompit, binti de su mese maju a is cuatru e mesu, in su tzentru cungressos de Tramatza, peristanti, si ligit in una notu ANSA, sa presidenta Giuanna Maria Mele at cunvocau s'assemblea regionali de su PD sardu. S'organismu at a depi antis de totu espressai su parri suu asuba is dimissionis de s'ex secretàriu e a pustis nd'at a depi bogai sa sceda po su sostitutu. Su statutu tenit in contu chi s'assemblea potzat eligi una ghia noa, però custu est possìbili sceti in s'atopu chi no ddu apant is cunditzionis po un'acòrdiu intre majoria e minoria in su cungressu. S'ùnica cosa in comunu est de scabulli una possìbili cummissariamentu po parti de Roma. Omàgiu a Grazia Deledda. S'omàgiu a Grazia Deledda po is norant'annus de su Prèmiu Nobel, chi s'agatat a pari cun su traballu de s'editzioni natzionali de s'obra de sa scritora, afòrtiat su cumbincimentu nostu chi sa scritora nugoresa ocupit unu logu particulari in sa Repùblica de is visionàrius chi afestaus in custa editzioni de su Saloni de su Lìburu in Turinu. A ddu nai est s'assessora a sa cultura Claudia Firino, foeddendi in s'aposentu po is atòbius sa de cuàturu dis de acontèssidas turinesas in su lingògiu. ingotu fieras. Seus artivus e creeus meda in su traballu chi s'Universidadi nosta est lompendinci a innantis, at nau s'assessora, e s'arreconnoscimentu natzionali est testimòngiu de calidadi e valori po totu is chi ant traballau po su bonu resurtu. S'assessora at nau puru chi su traballu de Grazia Deledda at agatai sustentu prenu po parti de sa Regioni po chi siat spainau in is iscolas aici chi giòvunus arriciant cun cussièntzia s'eredeu artìsticu e culturali de una scritora studiada in totu su mundu perou tambeni pagu connota in terra sua.